Karua ni kedra iVola na Tui, wase 11. Ia ko Acalaia na tina i Esaia, ni sa raica sa mate na luvena, sa ia ko koya ka vakawabokotaka kece ga na kawa ni tui. Ia na gane i Esaia ko Jiosepa na luve i Jorami na tui, sa kauta vuni na luve i Esaia ko Joasi mai na kedra maliwa na luve ni tui era sa moku. Ka sa vunitaki koya mai vei Acalaia ena vale ni moce, kei koya sa susuga, a sa sega kina ni mate ko koya. A rau sa vuni vata kaya ena vale i Jiova ka yabaki ono, a sa lewa na vanua ko Acalaia. Ia ena kena ikavitu ni yabaki sa talaki ko Jioiata, ka kauti ira mai na turaga ni yayadrau, kei ira na kapiteni ni valu, kei ira na ivakatawa, a sa kauti ira vua ki na vale i Jiova, ka ia na veiyalayalati kei ira. Ka vakabubuluitaki ira ena vale i Jiova, ka vakaraitaka vei ira na luvena na tui. A sa vakaroti ira, ka kaya, Dou cakava na ka oqo, me dua na kena wase vei kemudou sa curu mai ena siga ni vakacecegu, me vakatawa na vale ni tui. Kei na ikarua ni kena wase me tiko ena matamata ni koro ko Suri, kei na ikatolu ni kena iwasewase me tiko ena matamata ni koro mai dakudra na ivakatawa. Ia dou na vakatawa na vale me kakua ni curu kina e dua. Ia karua na kena wase vei kemudou kece ga sa curu yani ena siga ni vakacecegu, me vakatawa na vale i Jiova, voleka vua na tui. Ia dou na tiko vakavolivoliti koya na tui, ni dou sa dui taura tu na nomudou iyaragi. Ia ko koya sa sivita na iyalayala ni vakatawa me vakamatei. Ia dou tiko kaya na tui, ni sa curu yani ka curu tale mai. A ra sa kitaka ko ira na turaga ni yayadrau me vaka na ka kece ga sa vakarota vei ira ko Jioiata na bete. A ra sa dui kauti ira yadua na nona tamata sa dodonu me curu mai ena siga ni vakacecegu, kei ira e dodonu me curu yani ena siga ni vakacecegu. A ra sa lako vei Jioiata na bete. A sa solia ko koya na bete vei ira na turaga ni yayadrau na moto kei na isasabai i Tevita na tui, ka tu ena vale i Jiova. A sa tu ko ira na ivakatawa, ni ra sa taura yadua na nona iyaragi, ka vakavolivolita na tui mai na yasa imatau ni vale ka yaco ki na yasa imawi ni vale, ka tu voleka ki na icabocabo ni soro kei na vale. A sa kauta ki tautuba na luvena na tui ko koya, ka vakaisalataka ena isala ni tui, ka solia vua na ivola ni vunau. A ra sa buli koya me tui, ka lumuti koya. A ra sa cobo ka kaya, Me bula na tui. Ia ni sa rogoca ko Acalaia na nodra ue na ivakatawa kei na tamata, sa lako ko koya vei ira na tamata ki na vale i Jiova. Ia ni sa rai voli ko koya, raica, sa tu ena kena itutu ko koya na tui, me vaka na kena ivalavala kei ira na turaga, kei ira era dau uvu davui era tu vata kei na tui. A ra sa reki kece ga na lewe ni vanua ka uvu davui. A sa dresulaka na nona isulu ko Acalaia, ka kacivaka, Na vere, na vere! A sa vakarota ko Jioiata na bete vei ira na turaga ni yayadrau, ko ira na turaga ni valu, ka kaya vei ira, Dou kauti koya ki tautuba ena kedra maliwa na ivakatawa. Ia me vakamatei ena iseleiwau na tamata sa muri koya. Ni sa kaya na bete, Me kakua ni vakamatei e loma ni vale i Jiova. A ra sa taura, a sa lako ko koya ena sala sa dau lako kina na ose ki na vale ni tui, a sa vakamatei mai kea. A sa ia ko Jioiata na veiyalayalati kei Jiova kei koya na tui kei ira tale ga na tamata, me ra nona tamata ko Jiova, vei koya tale ga na tui kei ira na tamata. A ra sa curuma na bure kalou i Peali ko ira kece ga na lewe ni vanua, ka basuraka, ka ra talaraka sobu na kena icabocabo ni soro, ka ra sa vakacataka sara na kena veimatakau. A ra sa vakamatei Matani na bete i Peali ena mata ni cabocabo ni soro. Ia sa lesia na bete na turaga eso me lewa na vale i Jiova. A sa kauti ira na turaga ni yayadrau, kei ira na kapiteni ni valu, kei ira na ivakatawa, kei ira kece ga na lewe ni vanua. A ra sa kauti koya sobu na tui mai na vale i Jiova, ka lako ena sala sa lako ki na matamata ni koro era sa dau tiko kina na ivakatawa, ki na vale ni tui. A sa tiko ko koya ena nodra itikotiko vakaturaga na tui. A ra sa reki kece ga na lewe ni vanua, a sa tiko vinaka na koro. A ra sa vakamatei Acalaia ena iseleiwau mai na vale ni tui. Sa vitu na yabaki i Jioasi ni sa tekivu me lewa. Wase 12. Sa kena ikavitu ni yabaki i Jiu sa mai tui kina ko Jioasi, a sa lewa ko koya mai Jerusalemi ka yabaki 40, ia na yaca i tinana ko Sipia mai Pierisepa. A sa caka dodonu ko Jioasi e na mata i Jiova e na nona gauna kece ga sa vakavulici koya tiko kina ko Jioata na bete. Ia sa sega ni biu na veitikina cecere era sa vakacaboisoro tiko ko ira na tamata ka vakama na ka boi vinaka e na veitikina cecere. Sa qai kaya vei ira na bete ko Jioasi, Na ilavo kece ga ni veika sa vakacabori ka sa kau mai ki na vale i Jiova, io, na ilavo ni tamata yadua sa wili, na ilavo sa lewai e na vuku ni yalona na tamata yadua, kei na ilavo kece ga sa lomadra na tamata yadua me ra kauta ki na vale i Jiova. Me ra dui taura ko ira na bete mai vei ira na wekana, ia me ra vakavinavinakataka na veitiki ni vale kece ga era sa kunea ni sa kabasu. Ia e na kena ika23 ni yabaki Jioasi na tui, era sa sega ni vakavinavinakataka ko ira na bete na veitiki ni vale sa kabasu. Sa qai kacivi Jioata na bete kei ira na bete tani ko Jioasi na tui, ka sa kaya vei ira, A cava dou sa sega kina ni vakavinavinakataka na veitiki ni vale sa kabasu? Ia dou kakua ni taura tiko na ilavo mai vei ira na wekamudou, dou solia ga me vakavinavinakataki na veitiki ni vale sa kabasu. A ra sa vinakata ga ko ira na bete me ra kakua ni taura tiko na ilavo mai vei ira na tamata, ka me kakua tale ga ni vakavinavinakataka na veitiki ni vale sa kabasu. A sa kauta e dua na kato ko Jioata na bete, a vakacicilataka e dua na tikina e na kena isogo, ka viritura voleka ki na icabocabo ni soro, e na nodra imatau na tamata ni ra sa curu ki na vale i Jiova. Ka sa viritaka kina ko ira na bete era vakatawa na katuba na ilavo kece ga sa kau ki na vale i Jiova. Ia ni rau sa raica na nona vunivola na tui kei koya na bete levu, ni sa levu na ilavo e na kato, erau sa lako cake ka tagana, ka wilika na ilavo sa kune e na vale i Jiova. Ia ni sa wili na ilavo erau sa solia vei ira era sa kitaka na cakacaka, ko ira sa lesi me lewa na vale i Jiova. A ra sa saumi ira kina na matai ni kau kei ira na matai ni vatu era sa kitaka tiko na vale i Jiova. Vei ira tale ga na dauviribai kei ira na dautā vatu, ka me voli kina na kau kei na vatu sa tā oti, me vakavinavinakataka na veitiki ni vale i Jiova sa kabasu, ka me voli tale ga kina na ka kece ga sa yaga me vakavinavinakataki kina na vale. Ia sa sega ni taurivaki e dua na ilavo sa kau ki na vale i Jiova, me caka kina na bilo siliva, na ikoti ni cina, na peseni, na davui, na iyaya koula, se na iyaya siliva. A ra sa solia ga oqori vei ira na tamata cakacaka, ka vakavinavinakataka kina na vale i Jiova. A ra sa sega ni tarogi ira tale na tamata sa soli vei ira na ilavo, me ra saumi ira kina na tamata cakacaka, ni ra sa cakacaka vakadodonu. Na ilavo e na vuku ni cakacaka cala, kei na ilavo e na vuku ni valavala ca sa sega ni kau ki na vale i Jiova, sa nodra ga na bete. Sa qai lako cake ko Eseeli na tui Siria, ka vala kei Kaca, ka rawa. A sa namata ki Jerusalemi ko Eseeli me lako cake kina. A sa taura ko Jioasi na tui Juta na ka tabu kece ga ka cabora ko Jiosafati kei Jiorami kei Asaia na nona qase, eratou sa tui Juta, kei na ka tabu ka vakacabora ko koya, kei na koula kece ga sa kune vata kei na iyau ni vale i Jiova, ka mai na nona vale na tui. A sa vakauta vei Eseeli na tui Siria. A sa lako tani mai Jerusalemi ko koya. Ia na kena vo ni cakacaka i Joasi, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? A sa ia ko ira na nona tamata, ka buki na kena vere, ka mokuti Joasi e na vale i Milo, koya sa lako sobu ki Sila. A rau sa mokuti koya ko i rau na nona tamata, ko Josakari na luve i Semeace, kei Josapati na luve i Someri. A sa mate ko koya, ka sa bulu vata kei ira na nona qase e na koro i Tevita. A sa tui ko Amasaia na luvena me kena isosomi. Wase 13. E na kena ika23 ni yabaki i Joasi na tui Juta, na luve i Asaia, sa buli me tui vei ira na Isireli mai Samaria ko Joasi na luve i Jeu, ka sa lewa yabaki 17. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, ka muria na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, ko koya ka vakaivalavala cataki ira na Isireli. A sa sega ni biuta tani ko koya. A sa waqa na cudru i Jiova vei ira na Isireli. A sa soli ira ki na liga i Eseeli na tui Siria, kei na liga i Penietati na luve i Asieli, e na veigauna kece ga. A sa vakamamasu vei Jiova ko Jioasi, a sa rogoci koya ko Jiova, ni sa raica sa vakasaurarataki ko ira na Isireli, ni sa vakasaurarataki ira na tui Siria. A sa solia ko Jiova vei ira na Isireli e dua na ivakabula, a ra sa vakabulai kina mai na ligadra na kai Siria. A ra sa tiko mai na nodra veivale laca ko ira na Isireli, me vaka e liu. Ia ka ra sa sega ni biuta na ivalavala ca ni mataqali i Jeropoami, ko koya ka vakaivalavala cataki ira na Isireli, era sa muria tiko ga. A ra sa tu tale ga mai Samaria na kalou yalewa ni veikau. A sa sega ni laiva na tamata vei Jioasi, e le 50 ga na tamata sa dau vodo ose, ka 10 na qiqi ni valu, ka le 10,000 na tamata sa lako e yavadra, ni sa vakarusai ira na tui Siria, ka kitaki ira me ra vaka na kuvu ni qele ni ra sa dau samulaki. Ia na vo ni cakacaka i Jioasi, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, kei na nona kaukauwa, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jioasi, a ra sa buluti koya mai Samaria, a sa tui ko Joasi na luvena me kena isosomi. E na kena ika-37 ni yabaki i Joasi na tui Juta, sa tekivu me lewa vei ira na Isireli mai Samaria ko Jioasi na luve i Jioaasi, ka sa lewa yabaki 16. A sa dau cakacaka ko koya e na mata i Jiova, sa sega sara ni biuta tani na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, ko koya ka vakaivalavala cataki ira na Isireli, sa muria tiko ga ko koya. Ia na kena vo ni cakacaka i Joasi, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, kei na nona qaqa sa vala kina kei Amasaia na tui Juta, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Joasi, a sa tiko e na nona itikotiko vakaturaga ko Jeropoami, a sa bulu vata ko Joasi kei ira na tui Isireli mai Samaria. A sa tauvimate ko Ilaisa e na mate ka ciba kina. A sa lako sobu vua ko Joasi na tui Isireli, a sa tagi ni sa raica na matana, a sa kaya, "Na tamaqu, na tamaqu, na nodra qiqi ni valu na Isireli, kei na nodra tamata na dauvodoose." A sa kaya vua ko Ilaisa, "Mo ni taura na dakai kei na gasau." A sa taura ko koya na dakai kei na gasau. A sa kaya vua na tui Isireli ko koya, "Ni taura e na ligamuni na dakai." A sa taura kina na ligana. A sa tauca na ligana ko Ilaisa ki na liga ni tui. A sa kaya ko koya, "Mo ni dolava na isogo cicila vaka ki na tui cake." A sa dolava ko koya. A sa kaya ko Ilaisa, "Ni vana mada." A sa vana ko koya. A sa kaya ko koya, "Na gasau ni veivakabulai Jiova, ia na gasau ni veivakabulai mai vei ira na kai Siria. Ni ko na mokuti ira na kai Siria mai Efeki, ka vakaoti ira sara." A sa kaya ko koya, "Mo ni taura na gasau." A sa taura ko koya. A sa kaya ko koya vua na tui Isireli, "Mo ni yavita na qele." A sa yavita vakatolu ka qai cegu. A sa cudru vua ko koya na tamata ni Kalou ka kaya, "E dodonu mo ni yavita vakalima se vakaono, ko ni a qai mokuti ira na kai Siria ka vakaotia sara. Ia oqo ko na mokuti ira na kai Siria vakatolu ga." A sa ciba ko Ilaisa, a ra sa buluti koya. A sa lako mai ki na vanua na nodra veimataivalu na Moapi, ni sa qai tekivu na yabaki. Ia ni ra sa buluta tiko e dua na tamata, raica, era sa kunea e dua na mataivalu. A ra sa biuta na tamata ki na ibulubulu i Ilaisa, ia ni sa tara na sui i Ilaisa na yago ni tamata, sa bula tale ko koya, ka tu cake e na yavana. A sa vakasaurarataki ira na Isireli ko Esaeli na tui Siria, e na gauna kece ga i Jioasi. Ia sa lomani ira ko Jiova, ka sa yalololoma vei ira, ka sa nanumi ira e na vuku ni nona veiyalayalati kei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, ka sega ni via vakarusai ira, ka ra sa bera ni biuti ira tani e matana. A sa mate ko Esaeli na tui Siria, a sa tui ko Peni-Atati na luvena me kena isosomi. Ia ko Jioasi na luve i Jioasi sa taura tale mai vei Peni-Atati na luve i Esaeli na veikoro ka kovea ko koya mai vei Jioasi na tamana e na ivalu. Sa yaviti koya vakatolu ko Joasi ka rawata tale na veikoro nei Isireli. Wase 14. E na kena ikarua ni yabaki i Joasi na tui Isireli na luve i Jioasi, sa tekivu me lewa ko Amasaia na luve i Joasi na tui Juta. Sa 25 na nona yabaki ni sa tekivu me lewa, a sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 29. Ia na yaca i tinana ko Jioatani, a marama ni Jerusalemi. A sa caka dodonu ko koya e na mata i Jiova, ka sega ni vakataki Tevita na nona qase. Sa cakacaka ko koya me vaka na ka kece ga ka cakava ko Joasi na tamana. Ia sa sega ni biu e veitikina cecere, era sa vakacabo isoro tiko ko ira na tamata, ka vakama tiko na ka boi vinaka e na veitikina cecere. Ia ni sa vakataudeitaki vua na matanitu, sa mokuti ira na nona tamata era a vakamatea na tamata na tui. Ia na luvedra na tamata era sa vakamatei tamana, sa sega ni vakamatei ira ko koya, me vaka na ka sa volai e na ivola ni vunau i Mosese, ka vakarota ko Jiova, ka kaya, me ra kakua ni vakamatei na tama ni gone e na vuku ni luvedra, se vakamatei na gone e na vuku ni tamadra. Ia na tamata yadua e na vakamatei e na vuku ni nona ivalavala ca. Sa mokuti ira na Itomi ko koya e na buca ni masima e le 10,000, ka tauri Sila e na ivalu, ka vakota na yacana ko Jokicieli, ka yacova na siga oqo. Sa qai vakatadumata ko Amasaia vua na tui Isireli ko Jioasi na luve i Jioaasi na luve i Jeu, ka kaya, me daru mai veikune mada. A sa talaki ko Jioasi na tui Isireli ki vei Amasaia na tui Juta, ka kaya, sa talaki na wa vakavotona mai Lepanoni ki na sitari mai Lepanoni, ka vaka, mo solia na luvemu yalewa vua na luvequ tagane me watina. A sa lako voli e dua na manumanu kila mai Lepanoni, a sa butuka sobu na wa vakavotona. E dina ko sa mokuti ira na Itomi, ka ko sa yalo levu kina, mo marautaka mada ka tiko ga mai na nomu vale. A cava ko sa tara kina na ka ca mo bale kina? Io, ko iko kei ira vata kei iko na Juta. Ia sa sega ni via muria ko Amasaia, a sa lako cake kina ko Jioasi na tui Isireli. A rau sa veikune kei Amasaia na tui Juta mai Peci-semesi ka ni Juta. A sa mokuti ira na Juta ko ira na Isireli, a ra sa dui dro na tamata yadua ki na nona valelaca. Ia ko Jioasi na tui Isireli sa tauri Amasaia na tui Juta, na luve i Jioasi na luve i Iesaia mai Peci-semesi, ka lako ki Jerusalemi, ka basuraka na bai mai Jerusalemi, mai na matamata ni koro ni Ifereimi, ka yacova na matamata ni koro mai na ucu ni koro e 400 na kiupiti. A sa kauta kece ga ko koya na koula kei na siliva, kei na iyaya kece ga sa kune e na vale i Jiova, kei na iyau mai na nona vale na tui, kei na tamata eso, me vakataudeitaki kina na sautu, ka lesu tale ki Samaria. Ia na kena vo ni cakacaka i Jioasi sa cakava ko koya, kei na nona kaukauwa, kei na nona veivala kei Amasaia na tui Juta, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jioasi, a sa bulu vata kei ira na tui Isireli mai Samaria. A sa tui ko Jeropoami na luvena me kena isosomi. A sa bula tiko ko Amasaia na luve i Joasi na tui Juta ka yabaki 15, ni sa mate ko Joasi na luve i Joaasi na tui Isireli. Ia na kena vo ni cakacaka i Amasaia sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? A ra sa bukiveretaki koya mai Jerusalemi, a sa dro ko koya ki Lakisi. A ra sa talaki vua ki Lakisi, ka vakamatei koya kina. A ra sa kauti koya e na ose eso, a sa bulu mai Jerusalemi kei ira na nona qase e na koro i Tevita. A ra sa kauti Asaraia ko ira kece ga na Juta, ni sa 16 na nona yabaki, a ra sa buli koya me tui me isosomi kei Amasaia na tamana. Sa tarai Elaci ko koya ka vakasuka tale vei ira na Juta. Sa oti, sa qai moce vata na tui kei ira na nona qase. E na kena ika-15 ni yabaki i Amasaia na tui Juta, na luve i Joasi, sa tekivu me lewa mai Samaria ko Jeropoami na luve i Joasi na tui Isireli. A sa lewa yabaki 41. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, sa sega sara ni biuta tani na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalataki ira na Isireli. Sa vakasuka tale ko koya na iyalayala kei Isireli mai na icurucuru kei Emaci, ka yacova na wasawasa mai na buca, me vaka na vosa i Jiova na nodra Kalou na Isireli, ka vosataka ko koya e na gusu i Jona na nona italatala. O koya na luve i Amitai na parofita, na kai Kaca Eferi. Ni sa raica ko Jiova na nodra rarawa na Isireli, ni sa rui bibi sara, ni sa sega ni dua sa sogolati se lako voli, ka sega na ivukevuke vei ira na Isireli. A sa sega ni kaya ko Jiova me bokoca na yacadra na Isireli mai na ruku i lomalagi. Ia sa vakabulai ira e na liga i Jeropoami na luve i Joasi. Ia na kena vo ni cakacaka i Jeropoami, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, kei na nona kaukauwa sa ia kina na ivalu ko koya, ka rawai Tamasiko tale ga kina, kei Emaci na nei Juta, me nodra na Isireli. Sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jeropoami, io, ko ira na tui Isireli, a sa tui ko Sakaraia na luvena me kena isosomi. Wase 15. E na kena ika-27 ni yabaki i Jeropoami na tui Isireli, sa tekivu me lewa ko Asaraia na luve i Amasaia na tui Juta. E 16 na nona yabaki ni sa tekivu me lewa, a sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 52. Ia na yaca i tinana ko Jikolaia, na marama ni Jerusalemi. A sa dau caka dodonu e na mata i Jiova, me vaka na ka kece ga ka cakava ko Amasaia na tamana. Ia sa sega ni biu na veitikina cecere, era sa dau vakacabo isoro tiko na tamata, ka vakama tiko na ka boi vinaka e na veitikina cecere. A sa cudruva na tui ko Jiova, ka sa vukavuka ko koya ka yacova na siga ka mate kina. A sa tiko e na dua na vale vakai koya ga. A sa lewa na vale ko Jocame na luve ni tui, ka lewai ira na lewe ni vanua. Ia na kena vo ni cakacaka i Asaraia, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Asaraia, a ra sa buluti koya vata kei ira na nona qase e na koro i Tevita. A sa buli me tui ko Jocame na luvena me kena isosomi. E na kena ika-38 ni yabaki i Asaraia na tui Juta, sa lewa vei ira na Isireli mai Samaria ko Sakaraia na luve i Jeropoami, ka vula ono. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, me vaka na ka era a cakava ko ira na nona qase. Sa sega ni biuta na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalacaataki ira na Isireli. A sa buki na kena vere ko Salumi na luve i Jepesi, ka mokuta e na matadra na tamata, ka vakamatea, ka sa lewa me kena isosomi. Ia na kena vo ni cakacaka i Sakaraia, raica, sa volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli. Oqo na vosa i Jiova ka vosataka ko koya vei Jiu, ni sa kaya, Eratou na tiko ko iratou na luvemu e na itikotiko vakaturaga nei Isireli, ka yacova na kena ikava ni tabatamata. A sa yaco vakakina. Sa tekivu me lewa ko Salumi na luve i Jepesi e na kena ika-39 ni yabaki i Usaia na tui Juta. A sa lewa mai Samaria e dua dina na vula. A sa lako cake mai Tirisa ko Meneemi na luve i Kata, ka lako ki Samaria, a sa mokuti Salumi na luve i Jepesi e Samaria, ka vakamatei koya, a sa lewa me kena isosomi. Ia na kena vo ni cakacaka i Salumi, kei na vere sa bukia ko koya, raica, sa volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli. Sa qai mokuti Tifisa ko Mineemi, kei ira kece ga era tiko kina, kei na kena veiyasana mai Tirisa, ni sa sega ni vakacuruvi koya. A sa mokuta kina ko koya, ka tava kece ga na yalewa sa bukete era tiko kina. E na kena ika-39 ni yabaki i Asaraia na tui Juta, sa tekivu na nona lewa mai Samaria vei ira na Isireli ko Mineemi na luve i Kata, ka sa lewa yabaki 10. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, sa sega ni biuta na nona siga kece ga na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalacaataki ira na Isireli. Sa lako mai ki na vanua ko Puli na tui Asiria me vala. A sa solia vei Puli ko Mineemi e 1000 na taledi siliva, ka me sa totaki koya me vakataudeitaki kina vua na matanitu. A sa lavaka na ilavo ko Mineemi vei ira na Isireli, io, vei ira yadua na tamata vutuniyau, era tauya 50 na sikeli siliva, ka me solia vua na tui Asiria. A sa lesu yani ki na tui Asiria, sa sega ga ni tiko e na vanua. Ia na kena vo ni cakacaka i Mineemi, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? A sa moce vata kei ira na nona qase ko Mineemi. A sa lewa ko Pikaia na luvena na kena isosomi. Ena kena ika-50 ni yabaki i Asaraia na tui Juta, sa tekivu me lewa mai Samaraia vei ira na Isireli ko Pikaia na luve i Mineemi, ka sa lewa yabaki rua. A sa dau caka ca ko koya ena mata i Jiova, sa sega ni biuta na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalacataki ira na Isireli. Ia ka sa buki kena vere ko Peka na luve i Rimalaia, e dua na nona turaga ni valu. A sa mokuti koya mai Samaria ena tikina cecere ena vale ni turaga, o koya kei Arikopi, kei Eraie, kei ira vata kaya e lewe 50 na tamata era kai Kiliati, a ra sa vakamatei koya ko koya, a sa lewa me kena isosomi. Ia na kena vo ni cakacaka i Pikaia, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, raica, sa volai ena ivola ni veika sa caka ena nodra gauna na tui Isireli. Ena kena ika-52 ni yabaki i Asaraia na tui Juta, sa tekivu me lewa mai Samaria vei ira na Isireli ko Peka na luve i Rimalaia, ka sa lewa yabaki 20. A sa dau caka ca ko koya ena mata i Jiova, sa sega ni biuta na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalacataki ira na Isireli. Ena gauna i Peka na tui Isireli, sa lako mai ko Tikilaci Pileseri na tui Asiria, ka kabai Aijoni, kei Epeli Pecimeeka, kei Janoa, kei Ketesi, kei Asori, kei Kiliati, kei Kalili, na vanua taucoko i Nafitalai, ka kauti ira vakabobula ki Asiria. A sa buki veretaki Peka na luve i Ramalaia ko Osea na luve i Ela, ka mokuti koya, ka vakamatea, a sa lewa me kena isosomi, ena kena ika-20 ni yabaki i Jocami na luve i Usaia. Ia na kena vo ni cakacaka i Peka, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, raica, sa volai ena ivola ni veika sa caka ena nodra gauna na tui Isireli. Ena kena ikarua ni yabaki i Peka na tui Isireli, na luve i Rimalaia, sa tekivu me lewa ko Jocame na luve i Usaia na tui Juta. Sa 25 na nona yabaki ni sa tekivu me lewa. A sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki 16. Ia na yaca i tinana ko Jerusa na luve i Setoki. A sa dau caka dodonu ko koya ena mata i Jiova, sa cakacaka me vaka na ka kece ga ka cakava ko Usaia na tamana. Ia ka sa sega ni biu na veitikina cecere, a ra sa vakaicabo soro tiko ko ira na tamata, ka vakama tiko na ka bavinaka ena veitikina cecere. Sa cakava ko koya na matamata ni koro ni vale i Jiova e cake. Ia na kena vo ni cakacaka i Jocame, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, sa sega li ni volai ena ivola ni veika sa caka ena nodra gauna na tui Juta? Ena veisiga ko ya sa vakauqeti Risini na tui Siria kei Peka na luve i Rimalaia ko Jiova me veivala kei Juta. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jocame, a sa bulu vata kei ira na nona qase ena koro i Tevita na nona qase. A sa tui ko Easi na luvena me kena isosomi. Emeni.